Silassaq saqqummiunneqareermat maanna nunaqarfik Kapisillit sammeqqissaarput. Tassa Qanorooqanngilaata Kapisillit oqaluttuassartaat avatangiisii ineriartorneralu sammivagut. Maanna Kapisilinni najugallit qanimut malinnaavigissavagut. Nunaqarfimmi najugallit sulisullu oqaloqatigaavut, taakkuuppummi nunaqarfimmik ataavartitsisut. Sanasumik oqaloqateqassaagut, mersortarfik pulaarlugu, Pilersuisumut pulaarluta, tassanilu niuertoq Kapisilinni peroriartornikoq uteqqeqqammersorlu oqaloqatigiumaarlugu. Angutimmarik, tassa aajuna Kapisilinni fabrikkersi. Qanoq ingerlava? Qaqugukkullu atorneqartarpa? Tassa nalinginnaasumik ukiut kaajallallugu atorujoortarparput. Soorlu ukiukkut aalisakkat piliagut taakkununnga ateriarlugu taava una aalajangersimasuukajuttarpoq. Toqoraanerani nalaani septembari qiteqqunnerat missaaninngaanniit juullip tungaanut neqilerineq ingerlattarparput. Tassani atornerpaasarpoq. Taava aamma savanut toqoraanni naammassigaangat tuttulerillu aallartittaratta. Tuttunik agguilluta. Tunisassieqqilluta. Toqoraanngikkaluarluta piniartunik piseriarluta immaqaluunniit nammineq pisagut. Tunisassiareqqittarparput. Taanna højsæsonerisarparput tassa septembarip qeqqata nalaaninngaanniit juullip tungaanut. Taava ukiukkut upernaakkat imatut nammineq piliatsinnik atorlugu immaqaluunniit aalisakkanik taamatut. Toqoraanissinni nunaqavissut ikiortigisarpigit? Ja. Maanimiut ikiortigisarparput amerlanerpaat. Kisianni aamma uumasut nakorsaqartarpugut, taanna aamma piumasaqaataasarami. Qanormi igisarpaat? Tassa nuannarineqartaqaaq. Tamanna fabrikkimi soqarpa? Tassa toqoraanermi atortut, qerititsiviit, nillataartitsiviit, pausertarfik, perusuersartarfiit. Taava isaatitsiveqarpugut aamma annertulaartumik. Savat toqorarneqartussat isersimaarfigut. Nunaqarfinni mikisuni sanasut assingusunillu assaminik sulisartut pingaaruteqarput. Maanna Johannes Hansen Kapisilinni sanasutut sulisoq naapissavarput. Johannes Hansen oktoberip aallaqqaataani 1968 Kapisilinni inunngorsimavoq. Sanasutullu soraarummeerluni 1993-imi ilaatigut Nuummi SDI-p ataani kiisalu brancheskolemi Sisimiuni ilinniakki ingerlasimallugu. Tamassuma kingorna 1998-imi namminersortunngorsimalluni, maannamullu suli namminersorluni sanasutut ingerlalluni. Qeqertarsuatsiaani Kapisilinni ilaatigullumi Nuummi suliaqartarluni. Aperaarpullu suliassat suut ingerlattarneraat Kapisilinni. Kapisilinni suliassat assigiinngitsut ingerlattarpagut, suliffeqarfiit suliakkiissutaat aammalu illuaraatillit taavalu inuit namminneq suliakkiissutaat ingerlannerusarpagut. Qassinik sulisoqarpit? Nikerarput suliassagut apeqqutaallutik. Marluk pingasut tallimat. Tamatuma akornanniinnerusarput. Imatut amerleqqikkusunnginnatta suliassat annertuallaanngitsiusalernikuugatsigit. Illuaratilluni taamatut sullissisarneq qanoq ilissinnut isumaqarpa? Tassa ima isumaqarpoq suliassaqartitsipput qujanartumik. Imaattoq. Soorlu ukioq una eqqarsaatigalugu anorersuartarnera ilissinnut suliassaqartitsinerulertarpa imaluunniit qanoq taanna ilissi isigaasiuk? Tassa ukioq kingulleq anorersuaruluullarmat februarimiunnguatsiarpoq Pilersuisup qaava teqqarnikuugami. Taanna suliarinikuuarput. Taavalu allat suliassat assigiinngitsut mikisualugit anorersuut aserugai suliarinikuullugit. Aasaanerani ukiuuneralilu sutigut assigiinngissuteqarput suliassat eqqarsaatigalugit? Tassa aasaanerani suliassat amerlanerusarput, ukiukkut soorunami annikinnerusarput. Maanngartarnerput. Nikerarpoq suliassat. Kapisillit Nuumminngaanniit avinngarusimangaatsiartoq nalunngilarput imaattoq. Atortussat atugassasi qanoq assartortarpisigit? Atortussat amerlanerit pajuttumut assartortittarpagut tassaqallikkoorlugit. Taakkulu ilaanni ajornartorsiutigisarparput nassiunneqarneri nassiussiniarneq ilaanni arriittarnermik. Ilaanni sukkanerulaartarlutik. Ajornanngikkaangat nammineq ilaanni assartortarpugut atortussat. Nunaqarfiup inuttussaa eqqarsaatigalugu suliassatigut taanna qanoq ippa? Tassa ukiut marluk pingasut ataavartumik suliassaqartitsivik maani. Siornatigut eqqarsaatigalugu inuttunerugallarmat aasaanerusukkut soorlu Iserit A/S suliakkiuartarpoq. Massakkut inuttussusaa eqqarsaatigalugu annikillinikooqaat suliassat iseritsikkoorlugit. Iluarsartuussinerit annertusiartornerat malunnaateqarpa imaluunniit aalaakkaappat suliassasi? Aalakkaanerupput. Soorlu suliassat iluarsartuussinerupput, rannaanerupput taama eqqaasinnaavara. Imaattoq. Nutarsaanerit soorlu suliakkiissutit majuartarfilersuinerit imaluunniit illunik nutarsaanerit taakku suliarinerusarpagut. Naggataatigut Kapisillit siunissami qanoq neriuuteqarfigaagit? Tassa neriuuteqarpunga manna nunaqarfik inoqartuaannassasoq. Aamma takornariaqarnikkut periarfissaqarmat imartaalu aalisagaqarpassuaqarluni. Neriuppunga ingerlaannarumaartoq. Kapisilinni aamma assassortoqartarpoq nunaqarfinnguami anginngitsumi nunatsinni illoqarfiit pingaarnersaanni Nuummi mersortarfik Kittat Kapisilinni immikkoortortaqarfeqarpoq, taanna isiginnaalaariartigu. Christiane, tassa illit maani sulivutit. Kittat ataaniippoq manna, ammip amii immikkoortortaa. Ulluinnarni suut suliarisarpisigit? Ulluinnarni qapiagassaqanngikkaangat qapiartarpugut ataani taavalu qitulisaallutalu. Takanani suliassaq ima Suliassaqarpianngikkaangat uanga maani mersortarpunga qulaani. Kaavikkat ammit. Aaqqatiliaralugu isersimmasiaralugit aningaasiveeqqat tamakku mersortarpakka. Tassa marluuvusi maani sulisut? Marluuvugut. Taanna suleqatiga ataani tassami. Suleqatiga takananiittuaannartuuvoq. Suliassaqartuartarneq takanani. Tassa ammit qanoq suliarisarpai? Ammit tigugaangatsigit tassa qapiartarpagut. Qapiariarlugit kinillugit. Suliaq oqimaaqqaaq imaat ilaannikkut arlallit tikiussisaramik taava ullut marluk ilaanni ataannarmik suliarisarpagut ammit. Qapiarlugit ikioqatigiittupilussuuvugut suleqatigalugu. Tassa puisip amii? Puisip amii, ja. Taava panerteriarlugit susarpisigit? Errorsinersuaq, errorsinersuaq. Taava tassa naammatsikkaangata innertarpagut. Alersit imaluunniit unnerit. Ima unnerit naammassigaangata qalipattarpagut. Taava tassa suliasi Nuummut Kittanut nassiunneqartarput. Suliagut suleqatitsinnut Kittanut nassiuttarpagut. Taakku tasamani tuniniarneqartarput. Tassa massakkut maaniippugut qulaani pisiniarfeeqqami. Tassa illit tamanna ingerlatarisarpat? Suu, nakkutigisarpara uangaanequsoq. Takornarianik isertoqallattaasarpa? Takornarianik isertoqallattaasaqaaq nunami allamiullu. Inissaalatsinartarpoq isaalillaqaangami. Turisteqartaqaaq. Tassa illit Kapisilimmiuuvutit, tamaani najugaqartuaannarnikuullutit. Manna Kapisilinnik qanoq isumaqarpa? Sullivigalugu nuannertorujussuuvoq manna. Nuannaralugu. Taakku ammit suliarinissaat nuanneruloorput. Uannit kisianni qapiarneri oqimaaqaat. Massakkut ammarami 21-mi maajip aallaqqaataani. Ammaqqikkami ammanikuugaluarpoq. Ima siullermik taamaattumik. Sulisuit marluupput tamaani. Ima ammaqqikkami. Imatut puisit amii masattut qapiagassat tigooqqartarnissaat. Ulapputiginngaatsiartarsimassavasi tikiussiuaannartarpat? Suu, Nuumminngaanniit. Maani Kapisilimmiuunerusut meeraanikut tassami. Tunioraasaaqaat puisinik amiinik. Suut unammillernarnerpaasarpat? Naa qapiartarneq taanna. Nukkiornaruloqami qasunartarluni. Kisianni suliarilugit nuanneqaaq. Taava assatit atungaatsiartarpasi, assasi? Taliarnaqaat. Ammit suliarilugit. Suliariinnavittaratsigit naammassinissaat tungaanut ammit qassiugaluarpata. Tassa oqaatigivat illit soraarninngortussaallutit. Arlaatigut inuusuttunut ingerlatitseqqinnissarsi takorloornikuuisiuk? Tassa ataatsimik Imaat sulisortaartinniarsaraatigut ningiutta. Imaat ilinniartitassamik. Inuusuttut ima nuannarisaqarput amminut. Kajumipput tassami massakkut unnukkut aallartinniarsarivakka ima tamakkulerineq kaavikkat ammit ima. Avittarneq. Suliarerusutaat sapangaaqqat tamakkua. Unnukkut ingerlat taamaat qamaanni. Inersuarmi. Torrak. Qanoq illit neriuuteqarfigiviuk Kapisillit ineriartornissaanut aggasiutigalugu? Ineriartoqqunaraluaq kisianni tassa inuerukkiartornera nunaqavissuni maani. Tassa atuaritsi ila. Atuariaraangamik, uteraangamik inissaqartitaaneq ajorami tassa nungukkiartuinnarput. Utoqqasaanngortut malunnarpoq kisianni illuararpassuaqarpoq turisti. Kisianni nunagalugu nuannertorujussuuvoq. Maaniiginnassaatit? Maaniiginnassuunga. Inuit ilaatornaqarfinniit nuuttarput allalli uteqqittarput. Maanna naapitassarput tassaavoq Laila Ringsted. Laila Kapisilinni peroriartorpoq ukiorpaalunnilu Nuummi najugaqareerluni maanna Kapisilinut uteqqeqqammerpoq. Pilersuisumi niuertunngoriartorluni. Laila Ringsted Nuummi septembarip 20-ani 1984 inunngorsimavoq. Tunngaviusumik niuernermik ilinniarfimmi ukiut sisamat ilinniarpoq. 2013-imi ilinniakki ineramiuk ilaatigut Grønlandsbankimi sulisimalluni maannalu Kapisilinni niuertunngorluni. Aperaarput pisiniarfik qassinik sulisoqarnersoq. Ilanngullugit sisamaavugut. Ulluinnaat qanoq ingerlasarnersut aperiganni ima akivoq. Pisiniartitsineq, ikumatissanik tuniniaaneq, allakkanik poortukkanik nassiussassanik tigoraaneq. Taakkua ingerlapput. Unioqqutissanik piniarnerit. Tuniniaanissaq taakkua ingerlapput. Nunaqarfiup ingerlaneranut pisiniarfissaq qanoq sunniuteqarpa? Nammineq isummissaguma sunniuteqarujussuarpoq. Pisiniarfiup ammanerani nunaqarfik aalaaluttarpoq. Matugaangat matusut ittarpoq. Tassami. Nammineq aalajangissagaluarukku sivisunermik ammarusukkaluarpunga nunaqarfik ingerlanerussappat. Pilersorneqarnersoq illoqarfimminngaanniit qanoq ingerlanneqarpa? Ajunngilaq. Qanoq ullut 14-ikkaarlugu nioqqutissanik iniminniisarpugut amigaatigineqartut. Tunisarineqarnerpaat aallaavigalugit iniminniisarpugut nutaanillu misiliisarluta tuniniarsinnaasorisatsinnik. Aamma nalunngilara aasaanerani manna inoqaalussuartartut soorlu takornarniatit aammalu timersortartut arpatsinneqarnerisa nalaani pisiniarfissi malinnaasinnaasarput tamassuma nalaani? Taanna apeqqut akisinnaanngikkallarpara uanga nammineq misilinnikuunnginnakku. Nutaajugama. Kisianni qularinngilara malinnaasartut. Ikummatisseq eqqarsaatigalugu ikummatissaarniarnersi angallaterpassuusarmatami. Qanoq annertutigisumik tunisaqartarpisi Kapisilimmiut eqqarsaatiginagu soorlu allaminngaanniit tikittut allallu eqqarsaatigalugit. Tassuuna ingerlasarpisi aamma? Kvartalikkaarpasipput ikummatissanik pajuttorneqartarnerput. Apeqqutaalluni qanoq tunisaqartigineq. Aamma assersuutigisinnaavara kingullermik ikummatissanik pajutsikkatta 95.000 literi kitillugu pissarsiarivarput. Takornarniat ukiuni kingullerni amerliartornerat maani illit maluginiarpiuk? Tikinninni, ja, maluginiartorujussuuara. Nunani assigiinngitsuninngaanniit tikittartut amerlapput. Tuluttut oqaluttut, nammineq oqaatsiminni oqaluttut nutserisulerlutik. Suu. Maanga Kapisilinnut uteqqammerput oqarputit 2009-mi maanngaanniit ilinniarlutit aallarsimallutit. Ukiorpaaluit qimaqqareerlugu Kapisilinnut uternerit ilinnut qanoq ippa? Ajunngilaq. Eqqissisimanaqaaq. Suu. Kapisillit siunissami qanoq neriuuteqarfigaagit? Qimanngikkallarakkulli ingerlalluaqqilernissaa susoqarfiunerunera maqaasinarpoq. Tunisassiorfeqarnissaq amigaataarpasippoq. Taamaasilluta Kapisillit sammivarput, nuanneq imaallaat aamma paasisaqalaarpugut. Nunaqarfeeraq inulik oqaluttuassartalillu paasisaqarfigalugu. Qujanaq isiginnaarassi, marlunngorpat allanik soqutiginartunik sammisaqarluta aallakaatitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.